Ооң соонда бир ындыг кол тайылбырлаар херекче дээрге, шын алдыныышкын-биле оорга-биле, канчалдыр оорга-биле чүък көдүрерил деп айтырыг болуп тур. Дег көстүр ол шын эвес алдынмышаан, эмнер сыкыртып, чагдынып, массажтап-ла турар кезек кадалар боор, оон катап-ла аарый бээр. Чүнү канчап бараан чоор мен дээш, хинчектенип чоруур ындыг болуп турар. Ам чылдагаан колдуунда ол шын эвес алдынарында ийин. Ооргавысты бир эвес шын эвес ажыглаар болзувусса, ооргавыс артыкка хөй күш чарыптырып алыр боор. Чижээлээрге, шын ажыглаар болзувусса, 10 кил көдүрер че, ооргавыс хүнде бир-ле кандыг-даа бир ажылды кылырывыс 10 кил боор. Шын эвес ажыглай бээривиссе, ол 50 кил апаар. Ынчангаштың шын эвес ажыглаар болзувусса-ла, ол-дур. Төлчү чок аарып туруп бээр боор. Шын ажыглаары мындыг, көрүңер даан, оорга дээрге хендирбелер-биле сөөктер, сиирлер-биле тудушкан сөөктер болуп турар. Ынчангаш бо чурукта ышкаш, хамаа салып каан бо чурукта ышкаш. Ол хендирбе кайда сыктынып турар болдур аан. Ол хөй сыктынып турар черинден шуут тура соп турар боор база. Сый шаап турар боор шында сиирлерни. Ам бир эвес ол хендирбе доп-дорт боор болза, бүдүн нагрузка шупту хендирбелерже деңге тарай бээр аан. Сып аар болза, чаңгыс черже дег хөй нагрузка кээп турар боор. Ынчангаштың олче шуут ора соктунуп, сый шаптынып турар боор. Ам дорт боор болза, көрүңер даан, чанында шупту шыңганнар быжыг боор болза, ол ооргаңар быжыг боор аан. Деңге нагрузка шупту черже деңге тарай бээр, ынчангаштың белен аарывас боор, хөй ажылды кылып шыдаар апаар. Мындыг дийин. Чүък-хөөкүй көдүрерде, мынчаар белиңер-биле көдүрүп турар болзуңарза, дөмей-ле аарып баар, дөмей-ле аарып болуп баар. Кымны-даа көрген силер, тудуг-даа, ындыг-даа ажылдап турар силер, декреттеп турар ада-иелер, авалар-даа болза, өпеяларын бели-биле көдүрүп турар, бели-биле. Ынчаар болза шуут бергедеп каар силер ана. Көдүрерде буттар-биле көдүрер херек. Ишти шупту шандыр шыңганнарыңарны бо шупту бирээзи шуптузун быжыгланып алгаштың, ынчалдыр доңгаяр. Ол ынчалдыр көдүрер. Шуут херек болза, азы болза ынчалдыр ат. Ол хөй доңгаяр ажыл кылыр болзуңарза-ла, албан шын алдынар апаар. Оон ам өске аргазы чок. Бир дискээңерге-даа болза, ынчалдыр даянып алгаштың, хумуң-хамын көдүрер дээңерзе, ынчалдыр көдүрүп кээр. Быжыгланааш ол. Хүүрек, бир-ле чүве казар-кузар дээн болзуңарза, ынчалдыр-ла казып турбазың, ынчалдыр-ла. Чии доңгая дүшкеш, дискектер-ле бо бут-ла. Ынчалдыр эшкеш, ынчалдыр октаар. Ол ынчалдыр. Чүгле ынчаар боор. Азы чок болза, харын шуут доңгайыксаар болзуңарза, оода-ла бир бутту көдүрүп тургаш доңгаярга база оорга дыштанып алган чогуп турар. Чүге дизе мага-бот-биле буттуң деңзилери деңнежи бээр. Ынчангаштың белге улуг мындыг артык ажыл болбас. Бо көрүңер даан. Чүве доңгаяр дээн, будуңарны ынчаар көдүрүп кээр силер. Ынчалдыр. Ол ынчалдыр алыр силер. Ол ынчаар оода-ла ынчалдыр. Бели-ле хан чогум аргалыг болза, демги чогаанап чыгышыңар. Ооң соонда белиңер-биле хан хөй ажыл кылыр деп турар болзуңарза, иштиңерге бир-ле ындыг калбак дилинде көстүр ынчалдыр шарап аар болзуңарза эки. Ындыг тяжёлая атлетика, пауэрлифтинг деп чоруп турар спортсменнер ындыг чоп дег аар килдер көдүрүп тургаштың, ындыг хөм дег улуг ындыг корсеттерлиг боор, белинге шарыптар. Ооң-биле кады база көдүрүп турар килдиңер элээн эвээжей бээр ындыг боор. Ол чокта ханам 10 кил турган болза, ооң-биле кады ханам 5-6 хире кил апаар боор. Ханана ынчалдыр албан-на дуу чагыдар ындыг аар дүктүг корсеттер эвес, анаа бир ындыг калбак дилинде көстүр ынчаар алгаш, иштиңерге шарыптар силер. Шарып аар, шуут тыпкыш болбас херек. Тынышты боой тутпас, шуут хос база болбас. Ынчалза-даа аар чүве көдүрер силерге чиик апаар деп билдинер боор ужурлуг.